Dami ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita manginang baju pakita muse lau tu mangihon hatani debata di minggu estomihi di bagasan mingguta sadarion sai homa gabe partano batomaku jala pinaborka ni topik ni minggu Yesus do anak ni debata tangihok kamuma ibana ida utaman noni marhiti-hiti barita nabi naritahon ni Evangelium Markus bidusia ayat 2 sahatu ayat sia songonom maridok disi dung salpu ono mahari diarahon Yesus masih Petrus si Jakobus dohot si Yohanes ditogikon manasida nakok tusada dolok natibo nasuhi holan nasida gabe muba marupana di ida nasida gabe marsilam maaka ulosna botar sahali nasodapot boto onni panuci di tanoon mambai botar songoni dungi di ida nasida ma si Elia rab dohot si Musa nama katai do nasida dohot Yesus jadi di dok si Petrus makulingi Yesus guru dengan naidison hupaulihami madison sopo-sopo tolu sada di ho sada di si Musa sada di si Elia aidang diboto nanidok nai aitung hatahutan si tutudo nasida jala Roma obun sada mangalinggomi nasida laus makuling maswara sian bagasan obuni didokma odo anak haholongaku tangihok kamu maibana alai dinamana ili nasida dang agia isebe di ida sasada Yesus do akup nasida jadi lau tuat siad duluki di popai ma nasida unang dipajojor nani ida nasidai tuhalak ia sojolo hehe anak nijol mai sian namate ido sahani turbukon hurian itu hatana hina holongan di bagasan Yesus Kristus Yesus do anak ni debata tangihok kamuma ibana om mana parjolo idaota putih hatta jala pahoton hapor siauta mangihuton Tuhan Yesus Kristus tuhatai barita nabi naritahon ni si Markus di Evangelium Markus bidusiauma mangurupi hita manada Yesusi dina binaritahon ibana sada barita nama cai arga taringo tu hadirion ni Tuhan Yesusi dia mai di ayat 2 dohot ayat 3 songoni nangan non dipahot di ayat 7 macai nal hina argani hadirion ni Yesusi di patah dahon panurat Evangelium Markuson laos di paadar tuhita di minggu sadarion uju na diarahon Yesus si Petrus si Jakobus doho si Yohanes nakok tusada dolok natibo tunasuhi holan nasida gabe muba marupana di ida nasida Allah di dalam Yesus hadirion ni debata napatar di bagasan Yesus di paluas di ida aka sisian di Yesus ini kesempatan nama cai arga jupang di ngulu ni aka sisian ini bolas nadis nasida di paluas marnida hasangapon ni Tuhani masih arga barita natar surat di son
paborhaton rohata maka porsiai hadirion di Jesusi natutusi tutudo ibana anak ni debata tarida mai sian parjupangan napinapatar ni Tuhani didolok nama taitibo diinganan nasuhi dinamarsilami ulos ni Jesus mate saksak botar sahali jala dinarap pajupang makatai si Musa doho si Elia doho Jesus tarida ma hina arga ni baritaon napahoton rohani akasisiani si Jakobus si Petrus doho si Johannesi jalan napahoton rohatan yang di bagasan tikion asa unang adong beke ragu-raguan di hita maka porsi ay Jesusi ay si Musa halak natinada ni bangso Israel doi songon halak na pinilit ni Tuhani mabuan uduran haluaon na sinakapan ni debata gabi maluas yan parhatobanan Misir bangso ni debata iya si Elia sada panurirang natarpasu-pasu na dipaluas debata patu pahon gudang halongangan na marharorowan siyan huwaso ni debata uju makubasi ibana jala godang taruli hinorhon ni huwaso ni debata napatar di bagasan hadirion ni si Elia jala laus ido nang natarida nanaing patar di bagasan hadirion ni Jesus nagabisi palua ibana tuaka bangso na porsia tu debata jala di ayat pitu di pahot mamuse marhite-hite padohan odohan kaholongaku tangihok kamu ma ibana amanginang formulasi inilah anak yang kukasihi odo anak haholongaku dang holan tersurat di Markus bidusia ayat pitui buidu idautai di Lukas 3 ayat 20 sada ujuna tardidi Yesus di sungai Jordan dungi marsuara ma darapati songgok ma darapati jala tarbigi ma suara di bagasan obun nama dok on ma anak haholong aku di Yesaya 40 sada ayat 8 peboidu idauta pabiliton ni debata tu bangso nani asian nai marhite nama dok ondo haholong aku jala uju dipilih debata si Kores gabi perhitian di debata paluahon bangsoi sian habuangan didokdo odo anak haholongaki formulasi inilah anak yang kukasihi formulasi odo anak haholongaki tangihok kamu maibana menjadi formulasi napahotto doi pato tahun hadirion ni Jesusi natutudo anak ni debata ibana asa unang adong be keragu-raguan di sisian natului si Petrus si Jakobus doho si Johannes jala laos mangotang hita nang makaporsiai asa hot haporsiauta maka porsiai Tuhan Yesus Kristus do haluau ni amanginang boy do jupang aka teori padapot penelitian galian arkeologi doho simulasi nang aka usaha-usaha ni nabisuk nalaho mabubut haporsiauta maka porsiai Yesus di bagasan perdalanan ni ngoluta alain waing di jauh do hita marhite barita nama cayarka di bagasan tikion unang olo mupat parsi hohotomu maka porsia ibana ai tutudo ibana anak ni debata dapat dua hon macayarka sian turpukon tarida mai naikon adong hai baruon naikon adong hataridaan naik baru hapataran naik baru diaka nama kapursiai Yesus gabe Tuhan partano batuan
jala si palua ibana. Ditarik di patar doi marhite barita na tersurat di ayat 4, ayat 5, dohot ayat 6. Uju di ida akasisiani marsilam maulos ni Jesus botar sahali jala di ida hasangapon ni Tuhani gabe tubuh marrohani si Petrus mamakulingi Jesus gabe jupang ma rohana madok guru dengan nai dison hubauli ma dison sopo-sopo tolu sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Guru dengan nai dison hina dengan haulion nan ni idani si siani si Petrusi didolok nama cai tiboi patubuhon rohana madok hupauli madison sada sopo-sopo paingotok kita manosoi rohata manuktuhi haporsiauta asahatus makanguluhon haluau napinatu pani Tuhan Yesus. Boido songon pamikirion ni si Petruson jupang dia kasih huton Kristus si huton Yesus di zaman nuaingon namar sakap manang marpikiran puncak ni karya keselamatan na pinatupan ni Tuhan Yesus sahat maholan di mar haujungan di inganan na tibo ni portibion di pucuk ni doloki dolok na tibui di sima nanaing pajongjongon ni sisiani sopo-sopo tolu songon partada naung di ida nasida haulion ni Tuhan Yesus aleta ida ma dang direspon dang diadu dang marlojong alus ni Yesus mangalusi pangiduan ni si Petrusi ala memang suhar-suhar ni pamikirion na tubuh di roha dohot parnidaan ni si Petrus do nanaing patu paon ni Yesus ini aida adalah pahoton aida adalah pajongjokon harasaon portibion roha doho sakap ni debata di bagasan Yesus aida adalah mamatik sopo-sopo ni haportibion hamesiason ni Yesusi alai ubal gasiani dope alai umar gasiani dope alai umuli siani dope sakap ni debata di bagasan Yesus dang marujung di portibion anggo pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus tuhita dang marujung Holandiaka hati bon ni portibion hamamate pakokopon haluaon nanaing patupaon ni Tuhan Yesus gudang do halak na salah mangatusi gudang do halak na salah makaporsiai hapujungan ni halak na porsia ima bolo jupang di ibana hasangapon jupang di ibana hamoraon jupang di ibana hagabion seolah-olah hasangapon hagabion hamoraon menjadi puncak dari kehidupan orang yang beriman salah doi aidang tartaruhon ni hagabioniho hita tuhangoluan na manoktongi aidang tartaruhon hasangaponi hita tuhangoluan na sora sudai dang tartaruhon ni huasoi hita huaso ni hadiriota huaso ni haportibionok kita tu hangoluan naso rasuda holan pakokopon di Yesus holan hamamate ni Yesus holan mudar ni Tuhan Yesus nadurus di hau pinor silangido natuk gabe parhitiata parjabar hita di hangoluan nama noktongi jala mana paling puncak
nama cai nal-nal, nama cai arga, nana yang barita honon ni turpu jamita di minggu tasadarion. Dipopai Yesus dia yasia, dipopai Yesus manang sisian nai. Asa unang dipajojor nasida nani ida nasidai. Ia sojolo hehe anak ni jolmai sian na mate. Amanginang hurian itu kata na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, misi sorgawi yang sedang dilaksanakan oleh Yesus. Haroro ni Tuhan Yesus Kristus si paluai di bagasan ngulu ni akan aporsiai di tonga-tonga ni portibion gabe si bain si buan haluaudo ubay na didok Apostel Paulus di Rom 6 ayat 27 ay upatin ni dosa do hamatian alay basa-basa ni debata do hangoluan saliling-nililing na marhiti-hiti Kristus Yesus tuhatay dilubahon Yesus sama matena tu sisian nai laos dipapatar nangi tuhita di bagasan tikion ia anak ni jolmai ia Yesus anak ni debatai ikodo mangadopi mamulu samatian asa malua akan aporsiai sian ihot ni rateni hamatian na manoktongi ido paborhat tokod las ni rohata maka porsiai ibana ido paposon rohata jala mangujar pamangata pasangapon debata aibu ido di bagasan ngoluon dang jupang hita hamoraun dang parjabar hita di hamoraun tahalo jahon mangula akasi ulauni hirana somar parbui hirana somar giratu dia dan ngadong perubahan di kondisi ni ekonomi ta semakin terpuruk dan parjambar hita di hamoraun alai unang lupa nunga parjabar hita di hangoluan adidok di Roma 6 ayat 4 dohot ayat 5 atong naung tartanom do hita rap dohot ibana marhite padidioni di bagasan hamatian asa marparangi hita di bagasan ngolu nai baru songon Kristus naung hehe sianaka naung mate hinorhoni asa ngapon ni amai jala didok di ayat 5 ainu ngasakabona hita dohot ibana dinara mate hita dohot ibana suang songoni mahita nang taringot tu haheon nang peso parjabar ho dihagabion marula loni mangido asa di paluas debata jupang hagabion di bagasan rumah tangga alai dang jupangi satu bagasan tikion alai ingot ma nunga parsidohoto dihahihion ni Tuhan Yesusi gabe sapangana kita di ujuan niaka natinobusi omma pardopahan ni haporsiaon ni nasa si huton Yesus Kristus nang pesejupang di bagasan ngoluta hasangapon gariada lam tulehana hita di paburu-buru portibion alai ingot ma marhite hamamate dogot hakikion ni Tuhan Yesusi gabe sakabona na kita di haheheon nai marolopolo matodita ala jupang di bagasan pardalanan ni ngolu taon di paloa sita madai basa-basa ni debata parsidohot kita gabe bangso na hinokopna atong borhasian na tolu pamaritaan ni Evangelium Markus mahita makonguluhon turpu di minggu estomihi di bagasan sadarion hot maho marhap porsyaon tu Tuhan Yesus Kristus natutudo ibana anak ni debata rade madai di pai baru marhiti-hiti parjupangan dohot Yesusi asa unang holan prestasi dohot prestisi ni portibion parsiguluton maka porsya Yesus alai naing tarida patar sian haporsyao ni tarotang dohita di ujuan panganan haluaon namanoktongi. Amin.